juhataja mäng. Tere tulemast, on reede 19. mai aastal 2023 ja on aeg puhata ja mängida. Mina olen Rainer Peterson, minuga täna üle interneti Rein Soobel. Tere. Martin Mets. Tere. Ja me ei jõudnudki nagu tegelikult kokkuleppele, kas esimest korda või teist korda siis inglisekeelse külalisena Jordan Morris. Tere. Nüüd väike hoiatus, et Jordan räägib inglise keeles, nii et esimene pool saatest siis suuresti saab olema inglise keeles. Nii et so Jordan, why are you here? What have you made? So I'm here because Rein invited me first and foremost. But secondly, I also made a video game and released it last year. It's a Metroidvania, so if you know what that is and you'll like it. Oof, problems with my network. That's not good. There was a slight hiccup, but we can yeah, everything is fine. Yeah, it's cool. Okay. Yeah, so it's a Metroidvania. So basically, if you don't know what that is, that's just like a 2D platformer, which is very focused on exploring. And when you explore, you find a new upgrade that unlocks more areas for you to explore. And that's just keeps going round and round sort of thing until you explore the entire map. Okay. And it's called Haiku The Robot. Oh yeah, and the name, of course. The game has a name. But yeah, we actually have a video of Haiku The Robot that we did last year, and I played, didn't finish it, which is on me, but I really want to. And I really liked it because I really like Metroidvanias, but we'll do a short intro of all the necessary stuff and we'll come back to Jordan in a bit. Nii et kohe tuleme tagasi ja räägime siis Jordaniga natuke veel, aga siis kohustuslikest asjadest meil on Patreon, patreon.com/, puhata ja mangida. Ja kui te kui te meid seal toetate, siis saate näiteks tasuta mänge, saate tulla meiega Discordi chattima, isegi saate särke ja siis saate selle hea tunde südamesse, et olete aidanud meil seda saadet käimas hoida 11 aastat. Näed, Martin, palju enne sünnipäevaks sulle ka. Me eelmine nädal avastasime, et me magasime täiesti oma 11. sünnipäeva maha. Ma panin ka millalgi seda tähele, jah, tõesti. Nii et vanus on juba selline, vaata, vanus on juba selline, kus sa enam ei pane seda tähele, see juba läheb lihtsalt numbrid. Just. Nii et aitäh teile kõigile, aga eraldi muidugi suured tänud Taavile, Jutlustaja X-ile, Device Nullile, Failisile, GameCanile, Kalevusele, ML Linuxile, Randroidile, Quickile, aga kõik teie, kes te olete meid aasta jooksul toetanud või plaanite seda teha, suured tänud teile, ilma teieta me ei oleks saanud seda 11 aastat siin rullida. Siis meil on YouTube'i kanal, kus see nädal ulus küll tuul kahjuks, aga youtube.com/, puhata ja mangida. Minge vaadake siis eelmise nädala videot, kus me mängime Redfalli, aga loodetavasti järgmine nädal uus video, loodetavasti Zelda või midagi muud, nii et hoidke silm peal. Ja mis meil täna siis ka uudistes on? Uudistes räägime natukene veel, ma ei tea, kaua me seda teeme Microsofti ja Activisioni teemast. Me räägime mitmest asjast, mis pannakse kinni. Me räägime sellest, et Steam saab mängude trialit ja paar asja on seal veel. Ma vist midagi väga olulist ära ei unustanud. Mortal Kombat 1 tuleb ka. Nii et seekord on kindla peale teada täpselt, millal tuleb, et me siin juba kõlakatest rääksime. Uudistes me tegelikult ei räägi rohkem nagu sellest CSGO viimasest majorist Pariisist, kus just Face ja Robin Rops-Kool just langesid välja veerandfinaalis, aga kogu see teekond sinna oli ikkagi täiesti hullumeelne ja selline korralik tuhkatriinu lugu oleks olnud küll, kui nad oleks kokkuvõttes veel ka võitnud, aga tegelikult oli päris äge siiani ka. No aga ma vajutan siis nuppu ja tuleme tagasi, räägime Jordaniga Haiku The Robotist ja indie-mängu arendusest.
So Jordan, traditional question to every foreigner living in Estonia. How did you get here? Why Estonia? There are so many much nicer places in the world. So why are you here? I moved here because of my now wife. We met in Hungary, and then pretty much moved here 7 years ago because of her, which is pretty typical from what I've heard. That's almost always the case. I talked to one other non-Estonian game developer here and asked why you're in Estonia, and the response was, "What do you think?" So that seems to be the case often. Where are you from originally, Jordan? Remind us. So I'm actually born in the UK and lived there for 12 years or something till I was 12, and then my parents moved to Spain, so I lived in Spain for a good chunk of my life as well. But passport says I'm British. Okay, so it makes sense that you finally end up somewhere extra weird after being. Yeah, I mean, people usually say where are you from, and it feels weird to say British because I don't exactly feel British. I've been living in Spain for 9 years, I live here now for 7 years. It's I've been more time outside of England than inside of England, and I don't know, with the whole Brexit stuff, it's kind of embarrassing to say that you're British nowadays. So you're separated from all that. No, this is not me. Yeah. So the reason why we're here is because last year you released a game, Haiku The Robot, which you made pretty much yourself only. So how long did it take to make that game? So it started more as just a hobby, but I would say so. The beginning's a little bit difficult to set a specific start date, right? It honestly started as a hobby. I didn't really think it would grow into something this big, but I like to say it took me 3 years, maybe 2.5 if I want to be kind to myself, but 3 years, 2.5, 3 years, something like that. But this is your first game, or did you do anything else before? My first game. Yeah. Nope. I was just working in a startup doing marketing stuff and support stuff, and that was basically it. I kind of got really frustrated one day at work, and I was I need to do something else with my life. And then it turned out game development would be that thing. I just literally Googled how to make a game, and that was it. So you said that it got big, but how big? I can see on Steam Spy that it has sold 50k to 100k copies. It's also available on Switch. So there are pretty good numbers. Yep, I mean that's more or less good estimate, I would say. So more on the lower side of that estimate, but yeah, they're pretty good numbers, I would say. Yeah. But how was it possible? Because you made it yourself. How much was there marketing? How much was there that the game is just so good, and how much is there pure luck? I think all of it counts. There's no one silver bullet to anything, sort of thing. It's it needs all of it needs to kind of be good enough in order for it to do well. And I think the thing that I did well versus perhaps other people in my position is I just focused a lot of my time and energy on marketing. So I knew it was very important to make sure that people knew about the game if it had the chance to be successful. I think there's a quote that resonates so well with me. It's you could have the best product in the world or the best game in the world, and if nobody knows about it, then it doesn't really matter, right? Yeah. Because nobody's going to use the product and nobody's going to play your game. So can you give us or our listeners some tips? How did you do it?
Yeah, so first of all, I focused a lot on like building a community and stuff like this because I believe more in organic marketing than this sort of paid advertising. I feel that's just like a big money sink. You have to put so much money in, and then it's very hard to actually, see, or not see the results, but like relate it to the actual cost. Like I think it's very difficult. So organic, I just feel like is better. It's stronger. Like people who are going to tell their friends through word of mouth and stuff like that. Genuinely is always better than, oh, I saw an ad. Like nobody ever says, oh, I saw an ad. Like I don't know, it sounds silly. So yeah, community was one big aspect of it. So like building community on different social media platforms. You also had a Kickstarter, right? Really, yeah. I also had a Kickstarter. Yeah, yeah. Yeah, I've done a lot, I guess. But if we just stick with the marketing, then community, and then also researching like what platforms you can post on that will gain sort of views and just awareness around your game and stuff like this. So like, for example, there's some good Facebook groups like which are just dedicated to Metroidvanias, and then mainly Metroidvania players in these groups. So that's like a great place to post. So it's basically like just figuring out these different forums that exist online where you can, reach your target audience, I would assume. And then the last one would be Steam events, which have become a thing since COVID. Like they do these big Steam events. Those are really good for getting wish lists as well. But at what point, I guess you started with some sort of a small prototype, and at some point you decided, okay, this is the game I want to go forward with. But what was that point? Because everyone always says that, when you're starting out with indie game development, don't do a platformer because there are so many. It's hard to stand out. It's easy to get lost. But when did you decide that, okay, Haiku is the way forward? Yeah, so I mean, it just started as a hobby, going back to like when it all started, sort of thing. It was just a hobby project. Like, it was literally, I had a bad day at work. I just came home and I was like, I need to Google like how to make a video game. Let's literally just watch some YouTube tutorials, and it was kind of like I got hooked from there. And then after doing a few tutorials and learning a bit more about how to code and all these sort of things, then I started to like just build on this character and make a character, like a world for this character, so to say. And I would post that on social media, and my account was growing like rather decently, I would say. And that was just like a good sign to me. So when finally I was fed up enough at work to do something about it, the kind of options that I saw that I had was like either I change job and look for a new job, or I could try something like Kickstarter and see if this little hobby project of mine is gonna potentially like raise enough funds for me to just work on it for a year. And that would be like, I think it's like a dream come true for most people. And I mean, it certainly was for me. So that's essentially what I did. I just did a Kickstarter in the end. It kind of served as like a nice, well, if it fails, then I just take it as a sign like that I'm not supposed to do games, and I'll just look for a new job, and that's it, sort of thing. But game making isn't only programming and marketing. It's also the graphical design, the animation, the gameplay design, the story, the world building, level design. How did you music? Level design, music? Did you do the music yourself as well? How did you? I didn't do the music. No. Okay. Everything else I did, but except the music. Okay, but how did you find time for all this? How did you manage your time? 2-3 years actually. It sounds like a really short time. I mean, you find ways to like speed in the process, and I think when it comes to like time management stuff, I was just very critical with, okay, this is what's in my range of capabilities, and I'm just going to stick to what's in that range. So I'm not going to do anything too crazy. Like, it's a simple game, to be honest. Like, there's not really crazy mechanics that haven't been done before, or
anything to that extent. So I think I was just really critical with like, okay, I know that I only have so much skill to code, so much skill to animate, so much skill to do these sort of things. I'm just going to work within those limits. But I've always drawn my whole life and stuff. And my wife, well, we recently found some flick books, you know, like these. And I used to do like stickman animations in the flick book and stuff. So I think just I've always naturally been drawn to that sort of stuff, like animation and art. So really the only missing component was the coding, so to speak. I've always played games, I've always liked games. So yeah, I kind of saw it as if I can learn how to code, or if I enjoy coding, then like I kind of have a full package sort of thing, or enough skills to make a game within like my limits. And the only thing that I needed help with was just music, because I tried making music, and that's a whole nother beast, to be honest. But what was the hardest part making a game? Hardest part that you were like, no, this is where I would say no. I think some bugs are tough. Some bugs are like really tough, and some bugs are so tough that you just scrap the idea and then you just try and find something else instead that will work. Like that can be demoralizing, and it can be a humble reminder of just how little I actually know about coding and stuff. So the things like that, like I remember porting it to the Switch as well was quite difficult, bashing my head against the save system, because it's like these are all new concepts for me, so it takes me like weeks to learn just how the Nintendo save system works, instead of like maybe just a few days of looking into documentation. Now that I've spent weeks on it, I know how it works, but like it just takes me so much longer to do these sort of things. But did you ever think about maybe letting some other port studio do the port, or I know a lot of indie devs go that route? Yeah, I did, but I didn't want to give away 30% of my revenue, you know? Yeah. Okay. Well, because I felt like I can do it if I just give it enough time. I can do it, and if I give it enough time, is like a month for me. And is a month of my time worth giving away 70% of potential revenue to somebody else? So I felt like it wasn't, especially considering that it did well on Steam, and so many people told me that the Switch port is easy to do, like you can do it. So I just pushed through, I guess. But now I'm a bit tired of the game, so if anybody's listening, I'm actually looking for somebody to port it to PlayStation and Xbox, because I just don't want to work on the game anymore. Like I want to kind of finish this last update that I'm doing and then move on to something else. I just wanted to ask, are you planning to bring it to other platforms? But you already answered it. But why did you choose Switch over maybe PlayStation that has, well, maybe now it's obvious, but like 2-3 years ago, PlayStation 4 maybe would have been like a solid choice. I just felt like I did like a bunch of research. Like that's one thing I definitely did well, I think, was just research. Like there's so much information online that other companies put out, other games put out. You can find like the revenue percentage of like games like Shovel Knight, for example. I think they released not exactly, but percentages of how much they earned on each platform. And Xbox and PlayStation was just a lot smaller than everything else. And if you're one person, I think you need to manage your time well to know like, okay, I can't do everything at once, because it's impossible. Like the quality would drop, or it would be too stressful, or it would be just too much load for one person, like whatever the reason. So I just decided, okay, I'm going to just do promise like PC and Switch, and that's it. And then the rest is extra, I guess. You already said that you want to move on. So where?
and what is the next station? I don't know yet. I wish I knew that myself. It's so tough, like finishing a game, and then especially because I think a lot of starting a game 3 years ago was I was just so naive. So like any big problem that would arise, I would be like, "Wow, you got yourself into this, so you got to get yourself out of it," sort of thing. So that kind of just kept me pushing through. It's just this kind of naivety of like, you've started, you've done a Kickstarter, you have all these people waiting on a game, you have to finish something now, you know. So now that I know what it takes to make a game and what goes into making a game, it's just very difficult to kind of make that step, that commitment, you know, like to being like, okay, this is what I'm going to do now. So I mean, I have like 2 or 3 prototypes that I'm just messing around with, but we'll see which one I decide to commit to. But is there one thing you learn from making Haiku that you now are thinking, saying, okay, whatever I'm doing next, this is the one thing that I'm definitely not going to do? Yeah, I'm not going to code literally everything. like inventory systems. There's tons of packets and packages that you can download from asset stores that just do this stuff out of the box. And I coded my own freaking inventory system and stuff like this. So stuff like, you know, it's just more like, I mean, I think it's good because I learned how they work and how, you know, all these sort of things. It's very good learning experience for me. But I could definitely be smarter in that aspect of reusing stuff that already exists instead of like trying to do it myself all the time. We haven't actually mentioned, did you use some kind of a game engine? Yeah, I use Unity, but I think like when it comes to just packages and stuff, I only used one for like controllers and that was it. So do you plan to make your next game as a solo dev project as well, or are you planning to expand the team? That's a good question. I like working by myself, to be honest, but I would maybe just hire an extra artist because the art it takes a long time. It takes a long time to make. So yeah, maybe an artist I would hire. But you still last week on the show we talked about game engines a bunch and talked about Unity and how they're not doing so well. Are you still keeping Unity or moving on to something else? I don't know. I'm not really one for drama and stuff. So I'm kind of a little bit indifferent, but I do know that there seems to be this perception of that Unity is doing very bad and all this sort of stuff, and everybody's shifting to Godot and all these other game engines. So it's tough for me to say, mainly because I don't really know too much about it, so I don't feel like I can give a valid opinion on the topic either. But I mean, when it comes to sticking to the game engine, I would stick to it for now, yes. Yeah. But, you kind of also answered it, but do you plan on a physical release for Haiku sometime in the future? Because I saw a very adorable plushie somewhere on the internet that looked very cute, but no physical Switch or it would make sense to make a PC physical these days, but but still. Yeah, it should hopefully come somewhere after summer, somewhere just after summer. Okay. Hopefully. I'm working on it, so yeah, that's what I've been working on recently, actually. The physical copy for the Nintendo Switch, which I cannot wait to hold in my hands, to be honest. Everyone who's played games for most of their lives, having a Nintendo game of your own to hold, that's something very special. Hell yeah, it's gonna have like a manual, it's gonna have a little foldable map,
Really? It's gonna have all sorts. I mean, have you seen the? I don't know, on Twitter, everybody's like complaining about how you open the new Zelda game, right? Yeah. And it's just empty. Like there's just a cartridge and that's it. Like it feels criminal almost. Yeah. I agree with those people. If I get the physical, I'm not one of those people who want the limited run games set that's like €300 and then has I don't know, a set of glassware and a table and everything else. But physical manual or something would be really nice. And the other thing we need to ask all of our Estonian game dev friends is there going to be an Estonian version? There is one translator that wants to do it in Estonian. There is one, yes. But I just don't want to give him the game until it's done, because I don't want to keep pestering him, like in case he wants to move on or something, and then I'm stuck in this position where half the game's translated in Estonian. So I said, just wait till I'm finished, and then if you're still interested, then I can give it to you. Yeah. So you're working on the last update for Haiku the Robot, as I understand. So is it just like bug fixes, or is it actual content? Yep, it has a whole new area, 2 new bosses, boss rush mode. It has a lot of stuff in there. So that's and then the game is complete. The game is complete. I've delivered everything I promised to Kickstarter backers. There you go. But you didn't release it as an early access game. You released it as a full retail version from beginning. Yeah, because a lot of this stuff is like very optional. Like an extra hardcore mode, like that doesn't need to be in the base game. Like that's just optional. What's the other one? Well, this boss rush mode is also like optional content. So I felt like those weren't part of the base game anyway. They were always going to be optional. And it's also good to like just get the game out there to see how well it's received first before, spending an extra six months on those sort of things. Are you surprised about how well Haiku the Robot was received, or you worked so hard on the marketing that you felt that this is? Well, it's such a mixed bag of feelings, man. It's like, so you feel like, like I'm the boss, I've done it, I knew I was gonna do it, and then other times you're like, I don't deserve this. All I did was basically copy these mechanics from these other games, and that was it, So it's like, it's anywhere in between. It's a big bag of emotions. But I will say, like, luck definitely like existed. The fact that IGN picked it up and Giant Bomb and all these big press just kind of, I felt like snowballed it a little bit. But then there were definitely other things that I picked out that were right to do, and that definitely helped in like the first week of the launch, and then like the week after. So I think the game was on the front page for like 2 weeks or something. So like, I specifically picked this day to release for this reason, because next week it would get a bigger boost for some other reason, which is these Steam events. So like some of it is luck, but then other parts I do know that I did well. But getting covered by IGN, I feel like was pure luck, because all I did was just put one tweet out and that was it. So it seems it has a nice little tail going on, because I'm seeing on my Twitter feed that people totally unrelated to Estonia or even, I don't know, indie games that much are still discovering it and tweeting about it. And, I found this nice little indie Metroidvania game I didn't know about, and it's so good. But I think it's going to be like this for a couple of years, I think, for you, because I hope so. I mean, that's like dream come true, isn't it? Yeah, right there. It's such a timeless design and like a type of game that can be played anytime on any device, I think. So it's
you did a good job. Thank you. I gotta Especially- make sure I make backups in case they release like future platforms or something. Don't go For deleting sure. the Unity file or something like this. No, It's you, probably you also kind of locked out in a sense. It's probably a very good game to play handheld. So it kind of coincided with the success of Nintendo Switch, and also now Steam Deck. It's probably pretty good to play it on Steam Deck as well. Eh? Yeah, 100%. I mean, there's like I could list you 5 or 10 different lucky things that happened. You know what I'm saying? Like the fact that Hollow Knight Silk Song still hasn't released, and my game's been out for a year already. I was dreading that they were going to release when I wanted to release, and it's still not out. So like, you know, that also people associate that sort of game, which is, you know, mine's obviously very inspired by Hollow Knight, and people associate my game with that, and they're waiting on that sort of game. So it's kind of like a piggybacking off the hype of another game sort of thing, which I mean, I think is fine. And I mean, you could say like it's wrong and stuff, but at the end of the day, it's my first game. So I'm not exactly going to go and try doing something super crazy. And yeah. for your first project, first game, it's actually amazing. I think everyone who even gets to the point that they get their game out, usually it's either not well received or just dies somewhere on the vine. So the fact that Haiku managed to do so well and is such a good game, it's a small miracle, I think. I agree. I think it's a miracle. Every game What actually pretty much miracle, but What are some of the main inspirations behind Haiku the Robot? Right. So obviously Hollow Knight, just because it's the sort of the newest Metroidvania, and obviously it's very, very good as well. But funny enough, I actually didn't play Hollow Knight until after the Kickstarter. So I was purposely trying to stay away from Hollow Knight sort of thing, but so many people were just saying, "Oh, it's Hollow Knight, it's Hollow Knight, it's Hollow Knight," and I was just like, "Okay, fuck." I'm sorry for the f-bomb, but it's you know, okay. I got to play this now. And then I played it, and it's fantastic. Obviously, like it's really good. But like some of the videos of when I was learning about game design referenced Hollow Knight quite a lot. So I think that's where the inspiration kind of came from in the early phases. But Super Metroid as well. Like Haiku literally has like the morph ball and bomb jumping, so that's a big one. Although I would say my bomb jumping feels better than in Super Metroid, but it is what it is. And when I first drew the character, it was that's kind of when the floodgates opened and all this kind of ideas came in. So I would watch like movies and anime and stuff like this, and I'd constantly be like relating it back to my game, like how could I fit this into the world, or oh, that would be cool if it was in my world, sort of thing. And yeah. But have you received any feedback from the Hollow Knight guys or someone whose game you are grew up looking up to or something like that? So like only the marketing manager from Team Cherry has like retweeted my games, or retweeted a few of the trailers and stuff like that. I feel like that in itself is probably big enough, and I can't help but think maybe that's what got IGN to like be interested or something similar. Like you see like a figure like that retweeting such a game, then it's kind of social proof for that in that sense. But not really anybody specifically has reached out and said, "Hi, I've played your game" and stuff. I wish somebody like Tom Happ from Axiom Verge or something would just be like, "Oh yeah, I played your game, it's cool," or whatever, you know. But unfortunately, it hasn't been the case. But I think we got a very good view of what German British
Estonian game dev. Spanish. Sorry. Got mixed up there with the countries, but does in Estonia, Right. and then They're right how next you to each other. and how basically anyone who's fed up with their work, if you're listening now, you can start watching these YouTube tutorials. There are a lot of them for any game engine you can imagine. So get on it, get to work, do your research. Just Google how to make a game, and you're golden. I mean, it's not that easy. Don't get me wrong, and for sure, there's like I've developed bad habits now, like through doing it that way, like that aren't really that good when it comes to coding and stuff. So it's not all like roses and sunshine. There's also a dark side to it. To the tutorials. I actually wanted to ask what it's like for you to be like a non-Estonian game developer, but since you're developing solo, I'm guessing it doesn't make much of a difference where you're actually working physically. Yeah, I mean, it is a bit weird. Don't get me wrong. Like, there was this championship, this World Game Development Championship, I think it was a few weeks ago. And they decided that Haiku The Robot was the best Estonian game. Which I gladly accepted, but yeah, it does kind of beg the question, right? It's like, I mean, I have a permanent residence, so if that helps, then And company is registered in Estonia, so exactly. Yeah. So like there are excuses to say that I am Estonian. Look, we have so. We have so much pride in our Estonian games and game developers, and even if someone is working on the lighting on some game, we can call it an Estonian game in some studio. And if someone is working on I don't know, level design in some game, we can call it an Estonian game. So if it's 100% made here in Estonia, that's most definitely an Estonian game. So even if we want it, you want it or not. So, yeah, I mean, yeah, Mandalorian is Estonian TV series. Yeah, basically. Yeah, Saman tiitel, I think. Yeah, and also since all the revenue that Haiku The Robot makes is actually the taxes get paid to Estonia. So basically, Haiku The Robot is like building Estonian roads and hospitals. Such a smaller robot. And also, the income from Haiku The Robot is bolstering the number of Estonian games make this much money already. So it's very stable and good sort of startup or development thing you can invest your money in. So it's good for everyone. But I mean, this Andrus guy who does the game dev Estonia, like if it helps to market the game as an Estonian game and for the exact reasons that you just said, then yeah, sure. Like I don't have any issue with it, sort of thing. And by the way, we met at Mängude, so yeah. Jordan, you actually like go out and show your game in Estonian events as well. Oh, 100. Like I just, it was quite lonely to be just like COVID first of all, but then secondly, I left my job, so I didn't have coworkers, even if it's just through Slack and these like messaging platforms. So I was quite lonely. So pretty happy to find out that there's actually an Estonian game dev community, and that you also go out to these events like mängude and stuff like this. But Jordan, thank you very much. Before we go, can you recommend us 3 video games that you think everyone should play, either old or new? I don't know.
That's such a like multi-layered question. I'm like going like I could pick this game for this reason or this game for the other reason. I think I've always gonna love the first game that I ever played, which was Pokemon Gold. Just for the experience of you think you've completed all 8 gyms, and you've got to go to this Indigo League to beat like the top 4 or something like this, I think it was. And then you find out that there's this whole other map, which is basically like a second game on the other side. So you basically, you think you're done with the game, but you got to do it like you have another opportunity to do it all again. I thought that was just like fantastic. And I'm experiencing like the same thing in Elden Ring, just as you think this map can't get any bigger, it just gets bigger. So Yeah. so it's like Pokemon, but on like multiple layers, just keeps going. So I think like games like that are really cool. So I would say Elden Ring, just because of it's great. Pokemon, Yeah. but the older ones, just for the sense of it, like adventure and stuff. And a third one, I'm gonna have to say, I think Roller Coaster Tycoon has to be Oh. one of my favorites. I still play it today. Like they don't have a fast forward button, like fast forward time, so I just like leave it open while I'm doing something else. So it just takes over. But have you tried You any of leave it the open new while ones? playing other games. Yeah, well, I leave it open while I make games. But I've tried some newer ones. There's one called Parkitect, which is pretty faithful to like the old school Roller Coaster Tycoon. That one's really good, and it has like a lot of decoration, like bits. So it's pretty fun. Okay. But yeah, I would say those 3. Like you put me on the spot here a bit. They're probably like terrible recommendations. No. But, Actually, a very good assortment of things. Something very Nintendo, very retro, something very PC, something modern. It's a good mix. But Okay. I think the 3 choices also give like strong hints about your next game. Oh. Do you want to hear one idea? Sure. Since we're already on Roller Coaster Tycoon, do you want to hear like one idea Let's for go. a game? So I've always I like skateboarding, or BMXing is my specific thing. My little brother skateboards, and we've basically grew up in a skate park in Spain. You can't do that here because it's just snowy all the time. But anyway, so I really would love to make a skate park tycoon style game, but not where like you have to queue up and you have to wait to the ramp. So like the mechanics would be different, but just to satisfy this kind of this fantasy of building your own skate park and then seeing like people come and just watch the simulation run of like people doing tricks on the ramps and stuff like this. I think it could be very cool and satisfying. But it sounds like a project that's a little bit outside of my skill set. So, I don't know. It's like an advanced version of Skate or Die or something like that, put into a like a building sim kind of thing. Sounds good. I mean, I think it's a really underserved market, and all the games that are in the skate market are just Tony Hawk likes, where you just play and skate, but nothing where you like it's strictly just simulation or management based. Well, skate management is not something I have seen. I'm gonna be honest. You must admit, yeah. But what about you guys? What's your like top 3 games? Just let's not go there. That would take us an hour, and we have a lot of news to cover. Yeah. But thanks, Jordan, and we're gonna let you go. But when you make that skate game, you're very welcome to come back. But also, if you make anything else, we'll take you back as well. But we're waiting on the skate game then. And it was fun talking to you, and I'm pretty sure we're going to see you at events, mängude or something else. But yeah, sure. It was great being on here. So thank you for inviting me. Yeah. Yeah. So good luck. Thank you, Jordan. We're gonna let you go. Bye.
All right. Yeah. See you later, guys. Nii, lasime Jordanil minna, nii et ma vajutan nüüd nuppu, tuleme tagasi ja vaatame uudiseid. Uudised. Kuulge, aga mul on küsimus. Nii, Miks me inglise keeles saadet edasi ei tee? Me saaksime ju nii palju rohkemate inimesteni jõuda, kui me ei räägiks oh no, Rein. ei, siin on omad piinlikud momendid siiski, et ärme sinna lähe, et jääme eesti keele peale. Meil on... Ma arvan, et me peaks katsetama. Ütleme, et Eestis inimesed on seda katsetanud üldiselt sellist asja ja 98% juhtudel on see vist läbi kukkunud, kui ma nüüd YouTube'i ajalukku Eestis süvenen, aga ärme seda praegu siin küll lahkama hakkama. Ütleme nii, et meil on natuke liiga palju konkurente, kui me peame kõikide maailma inglise mängu podcastidega võistlema, siis me kahjuks inglise keeles tuleb meil 5 vaatajat, Rein, et see läheb niiviisi. Võib-olla ma päris tõsiselt ei mõelnudki seda. Okei, kuulge, aga Euroopa Liit nüüd ütles tõsiselt, et Microsofti diil Activisioniga võib läbi minna ja okei, las see nüüd olla niiviisi, aga seal on mingid väiksed agad ja austus, ma pean tunnistama, et see viimane nädal on mul nagu on nii hullumeelne, et ma ei ole täpselt jõudnud arugi saada, mis see nüüd kõik kokku tähendab, Rainer. Need agad ei olegi nii väga väiksed, lihtsalt naljakas on see, et kuidas kogu siis nii see Euroopa Liit kui ka siis Inglismaa, see CMA, kes juba ära keelas selle kõik keskenduvad sellele pilvemänguteenusele, mis väidetavalt on tulevik ja väidetavalt kui Activision siis ikkagi nagu saaks Microsofti omaks, siis rikuks ära kogu selle pilvemänguteenuse kõikide teiste konkurentide jaoks. Ühesõnaga, Euroopa Liit lubas läbi selle diili tingimusel, et kõik teised pilvemänguteenused saavad edaspidi litsenseerida siis kõiki Activisioni ja vist isegi ka Microsofti mänge. Ja see tegelikult on juba täna näha, sest et just täna vist jõudis siis Gears 5 sellesse GeForce Now streamimisteenusesse. Ja ma arvan, et see on kõik Microsoftile nagu suhteliselt andke minna, palun väga, sest et ega nad ju selles mõttes, et nad võimaldavad seda ligipääsu, ei tähenda seda, et nad peavad seda tasuta tegema, sest et ma arvan, et nad hakkavad saama litsentsitasu kõikidelt nendelt teenustelt. Microsofti enda mängud on seal edasi olemas, ilmselt siis ka edaspidi Call of Duty'd ja nii edasi. Ma arvan, neil jumalast ükskõik sellest, et ilmselt ka muidugi osaliselt sellepärast, et nendele, see Microsofti cloud siis on üks parimaid pilveteenuseid hetkel ka nagu, et see ilmselt teeb nende jalgealuse veel nagu tugevamaks ja kui keegi teine tahab tasuta või põhimõtteliselt neile promo teha, siis andke minna. Nii et tundub, et see kõik võib ikkagi nagu läbi minna ja siis muidugi teine asi, mis siin oli, aga ei ole veel kinnitatud, et võib juhtuda niimoodi, et Inglismaal piiratakse osad need teenused ja asjad ära. Sest Inglismaa ühesõnaga ei olnud selle diili läbiminekuga nõus, aga Inglismaa pole muidugi ka Euroopa Liidu osa. Just, et võib juhtuda niimoodi, et näiteks Activisioni mängud siis üldse ei olegi näiteks Game Passis või siis selles cloudi teenuses, mis mulle tundub, Nende regioonis on ju, mis mulle tundub, et võib-olla kõikidest võimalikest lahendustest ei ole ka nagu kõige halvem Microsofti jaoks. No jah, aga muidugi kasutajasõbralik see teistpidi ei ole nagu just seal, aga okei, aga me ei pea nende pärast muretsema siiski nii palju. Jah, et tundub, et see kõik ikkagi läheb läbi ja Activisionil ilmselt seal kõik on praegu ka täpselt samamoodi ooterežiimis ja
see ilmselt kajastub ka praegustes Activisioni väljalasetes, millest me kohe varsti räägime, aga ootan huviga et kuidas see kõik nüüd lõpuks laheneb, sest tundub, et midagi ikkagi nagu hakkas liikuma, aga vahepeal tundus, et oli nagu täisblokk ees, aga vist käidi rääkimas nii individuaalselt kui grupikaupa ühtede ja teiste reguleerijate ja niiditõmbajate juures ja vist ikkagi nagu vaikselt läheb see läbi, et jääb huviga ootama, mis sellest kõigest siis lõpuks saab. Ütlen siia, ma tahtsin öelda, et ütlen siia vahele ühe kiire selle Sony uudise ka, et Sonyl tuleb järgmisel nädalal 24. mail enda üritus, kus nad siis näitavad mänge. Ma saan aru, et peamiselt keskenduvad nad seal Final Fantasy 16-le. Aga eks siis ma arvan, et see on siis teema, mida me tegelikult saame nagu järgmine saade nagu tegelikult pikemalt lahata. Tegelikult Microsoftil on ju nädal pärast seda või 2 nädalat pärast seda kuulutatud välja veel ka enda asi, nii et pakun, et see, mis iganes sellest Activisioni diilist saab natuke mõjutama seda, et mis nad seal täpselt räägivad. Aga selle Sony asja kohta ma ütleks seda, et minu jaoks väga oluline see, et nad kuulutaks midagi PSVR 2-le välja. Nad räägivad sellest ka, jah, nad räägivad PSVR 2-st ka. Seal on ikka totaalne põud praegu olnud, et seal peab ikka mingi korralik mõnus pommuudis tulema. No Humanity tuli välja PlayStation VR 2 toega, et see ei ole muidugi 100%. System seller ei ole nagu. Aga ma räägin sellest pärast, aga mulle tundub, et see oleks huvitav asi, mida proovida küll nagu seal, et see oleks päris kihvt. Aga Activisionist edasi rääkides ja täpsemalt Blizzardist, siis Overwatch 2 tuli mitte väga ammu aega tagasi välja ja me natuke siin rääkisime ka mõned nädalad tagasi, et kuidas see on kuidagi nagu ära vajunud, aga veel mitte väga ammu ka nädalaid tagasi või mingi kuuke midagi tagasi, siis keegi Blizzardist ütles, et ei, et me veel töötame selle mängu kallal ja kõik need player versus enemy nagu co-op mängud ja story mode'id, need kõik alles tulevad ja kõik. Kuni siis eile oli mingisugune pikem jutuajamine Overwatch 2 arendajatega, kus nad ütlesid, et ei, kõik see sisuliselt see player versus enemy osa ja siis see... Kas see oleks olnud ka nagu tasuta seal versioonis? See vist ei oleks, see vist oleks olnud tasuline ja vist ka nagu story mode'id, mis, kui ma õigesti mäletan, 2019, kui nad selle välja kuulutasid, oli umbes mõeldud niimoodi, et kui mitte kõigil, siis mõnel suuremal tegelasel on nagu siuke oma pikk nagu story mode igasuguste nende võimete puude ja asjadega ja siis sa ikkagi mängid seda sügavuti, et see on ikkagi nagu single player mäng ja nii, et see oli ka üks põhipõhjuseid, miks Overwatch 1 siis kinni pandi ja tehti Overwatch 2 eraldi ja väidetavalt ka see mängumootor pidi nii advanced olema, et see vana mootor ikka ei kannata, me peame kõik üle kolima. Aga siis selle juures öeldi ka, et ei, et Overwatch 1 jääb siis kõrvale jääb ikka tiksuma, et ärge muretsege. Kõik need asjad, mis nad on praegu lubanud, kõik need on kas canceldatud või ei läinud niimoodi. Et, väike correction siiski, nagu päris loobunud sellest single player osast ei ole, põhimõtteliselt mingi mode või asi, selle pidi olema mingi hero mode, et seda ei tule ja sellega kaasnevad süsteemid, et mingisugused single player story asjad ikkagi peaks tulema, aga ma ütleme, et ma ei hoiaks hinge kinni. Ma sain aru mingist teisest kokkuvõttes, tegelikult see oli mingi päris pikk video, mingi üle tunni aja pikk vist, et mul ei ole nii suurt Overwatchi isu, et seda kõike ära vaadata, aga et kirjelduse põhjal see saab olema midagi siukest umbes nagu see Titanfall 1 story mode, et sa mängid tava neid match'e ühe konkreetse hero'ga ja siis sul toimub nagu natuke mingit story't seal ja sul on võib-olla mingi paar ülesannet selle kaardi peal, mis on selle story'ga seotud. Et väga antiklimaktiline selle kõige juures, et ma tegelikult ootsin, single player Overwatch oleks midagi, mida mina oleks isegi nagu tahtnud mängida, sest et mul see multiplayeri osa nagu väga ei klikkinud ja kohe, kui nad hakkasid rääkima, et okei, et me teeme
üksikmänguosa, arvestades kui nagu siuksed nagu värvikad suht karakterid on, et seal on mingeid huvitavaid asju, mida saaks ehitada sinna ümber, et tundus nagu tuus, et see võiks täitsa nagu olla. Aga nüüd, kui seda ei tule, siis igatpidi kadunud nagu selle huvi selle mängu vastu, aga ma saan aru, et ega mina vist ei olegi nagu oluline selle kõige juures, et no mina olen meist kõige rohkem mänginud Overwatchi ühte siis ja ma nagu päriselt eelmine aasta andsin sellele 2 võimaluse, et ma ikka mängisin seda ja mõtlesin, miks ma mängin seda, ma ei tea, 10 aasta tõust mängu nagu uuesti, seal on nagu nii vähe uut ja see on justkui tõestus, et päeva lõpuks Overwatch 2 ei ole mitte midagi muud kui Overwatch 1 free to play patch, aga hoolimata kogu sellest kriitikast ja nendest halvadest juttudest, mis selle kohta räägitakse, tegelikult Overwatch 2 on ikkagi väga-väga edukas, et seda mängib tõesti palju mänge, ma vaatasin mingi statistikat, et põhimõtteliselt keskmiselt 1,7 miljonit inimest päevas mängib Overwatchi ja 26 miljonit inimest kuus. Aga selles see, et öelda, et see on nüüd nagu kuidagi läbi kukkunud, ilmselt ei ole. Ma lihtsalt ütlen tegelikult vahele nüüd ka seda, et kogu see jutt tegelikult on väga sarnane sellega CSGO 2-ga ja selle peale üleminekuga ja mis saab CSGO 1-st ja tegelikult CSGO 1 maksis ka ju kunagi raha tegelikult mitte palju, aga mina võtsin võib-olla oli 13 eurot selline tavaline hind, aga lihtsalt see on väga sarnane on tegelikult see lugu sellele ja ma ei teagi täpselt, mis ma sellega öelda tahan, aga lihtsalt see sarnasus on seal olemas. Lihtsalt point on selles, et seda kasvu ei ole nagu kindlasti, et seal võib-olla mingi kindel arv mängijaid ja piisab sellest, et ma ei tea, Valorant või keegi teine teeb mingisuguse väga hea muudatuse, mis püüab nagu need inimesed sealt ära ja selles mõttes, et nii ongi. Aga eks ma arvan, et see on kõik seotud selle ebakindlusega seal Activisionis ja ilmselt neil olid väga lennukad suured ideed, milleks neile ei antud kas ressurssi või kukkus midagi muud suurt ära, sest et ega nad muidu ei oleks nii suured seda välja lubanud kõike, et ma kujutan ette, et plaanid olid kõige paremad seal ja nii edasi, aga räägime veel siis parematest plaanidest, mis olid kuskil ja mis on asjad, mida Rainer on aegade jooksul ka kiitnud. Üks asi, mida tegelikult mina panin ka tähele, et väga huvitav, et kunagi tuli selline hittmäng, tuli nagu Tetris 99 ja selle järel hiljem tehti vist Pac-Man 99. Selgub, et see Pac-Man 99, kus sa siis, ma saan aru, võitled põhimõtteliselt Pac-Man Battle Royale, kus sa võitled 99 mängija vastu, et see nüüd pannakse kinni. See pannakse kinni jah, Tetris 99 muideks käib edasi ja just neil oli mingi event, mis mulle tuli üllatusena, lihtsalt nägin meili, et õige, see on ka olemas. Aga teine asi, mis kinni pannakse või vähemalt mille arendus lõpetatakse, on mäng, mida mul ja Reinul kindlasti kästi mängida, et te peate raudselt mängima ja siis kui ma ütlesin, ei tea, siis me põhimõtteliselt saime sõimata siin internetis. Oli Vampire the Masquerade Blood Hunt ja kuidagi see mäng ka tuli, siis ta oli natuke nagu pildis mingisugune paar kuud ja siis vaikselt kadus igasuguselt pildilt, aga väidetavalt olla nagu suht okei olnud, aga suht okei selles kontekstis vist tänapäeval enam ei lenda. Eks see on väga tihe turg. Ilmselt tegime natukene liiga talle, aga tundub, et isegi kui tegu oli hea mänguga, mida mida me ei tea, siis ütleme see sõnum, mis neil oli, ilmselt kuidagi läks veidikene segaseks, sest et samal ajal oli ka kogu see Vampire the Masquerade Bloodlines 2 draama mäng, mida ikka veel väljas ei ole ja mida nagu keegi täpselt ei tea, kas ja millal ta üldse kunagi tuleb. Nii et tundub, et oma audientsi see mäng siiski ei leidnud. Meil on võimalus see veel ära proovida, sest see oli vist tasuta, kui ma õigesti mäletan. Oli vist free to play või? Jah, oli jah. Vaatame viimased päevad, siis kui pannakse kinni. Aga see on hea koht mainimiseks, et Bloodlines 2 vist praegu ei olegi ametliku väljatuleku kuupäeva. Et tõenäoliselt isegi mitte see aasta ei tule, et pidi tulema, ma ei tea, viimati eelmise aasta lõpus ja varem pidi veel varem tulema.
ja mis mul chati jutu peale meenus muidugi veel sellest Overwatchist on see, et tegelikult ju peaaegu kogu see ladvik, kes olid alguses peale olnud seal need creative directorid ja igasugused suhteliselt olulised inimesed minu meelest läksid ära vahepeal. Et ma arvan, et see kas kajastas seda, et kuidas nad ei saanud seda kõike tehtud või nad lihtsalt läksid ära ja ilma nendeta ei saanud tehtud, et üks nendest kahest variandist ma arvan, et mängis väga suurt rolli seal. No arvestades, kui vana firma tegelikult Blizzard on, siis varem või hiljem seal mingisugune nagu verevahetus pidi toimuma, aga mul on tunne, et Blizzardil on see kuidagi ikkagi nagu eriti mitte edukalt läinud, et Diablo 4 kohe tulemas juunikuus. Väga oodatud, ilmselt saab ka meeletult edukaks, aga mul on kuidagi täpselt sama vähe lootust selle osas kui Overwatch 2 osas, et ma ilmselt mängin seda, aga olen väga skeptiliselt meelestatud. Aga positiivne uudis ka vahepeal, ehk siis, et Steam saab nii-öelda trialid või ehk siis nagu ajastatud demod. Time trialid põhimõtteliselt. No jah, sisuliselt sa saad mängu alla tõmmata ja seda limiteeritud aja mängida. Ma saan aru, et see aeg tegelikult ei ole fikseeritud see, nagu üldiselt, vaid see aeg on fikseeritud, iga arendaja saab seda ise fikseerida. Esimene näide selle kohta on Dead Space. Ilmselt mul on tunne, et see on nagu hea võimalus, kus see müügiedu pole piisavalt hea olnud ja siis saab teha selliseid, et sa saad seda mängu nagu päriselt enne ostmata proovida ja sa ei pea tegelikult seda ostma ja pärast refundima. Dead Space'i puhul sa saad seda mängida siis 1,5 tundi enne, kui sa selle ostma pead. Või siis kui sa otsustad, et sa ei taha, siis sa ei pea seda ostma. Ma arvan, et see on tegelikult ka tänapäeval vaadates jälle, kui katkised need pordid on olnud, et ilma igasuguse riskita tõmmata alla ja proovida, et kas see jookseb su masinal normaalselt ja et kas sa saad seda üldse mängida ilma, et sa peaks hakkama seda kogu seda refundi kammi läbi tegema, et siin osadel ju oli selle Last of Us'iga see probleem, et okei, et sul on 2 tundi aega seda mängida, kui sa veel saad refundi teha, aga see shader compilation võttis sellest põhimõtteliselt terve selle aja ära või noh, umbes niimoodi, et sa said mängu minna ja siis 20 mintsa mängida ja siis sul oli see 2 tundi täis. Et see tekitas nagu päris palju probleeme. Et siin on nüüd see twist, et kui palju peab arendaja tegema selleks, et see nagu üles saada, et kui sa pead tegema mingi eraldi versiooni sellest mängust kuidagi, mingi eraldi pildi üles laskma. Aga PlayStationi peal ma tean neid time trialeid siiani päris palju ja ilmselt ka Xboxi peal. Xboxi peal ma nagu väga ei ole näinud, aga midagi on olnud ka. PlayStationi peal olen ikka näinud. Et kui see on hästi lihtne teha või et kuidagi, et seda tehakse Steam'i enda poolt, et siis see oleks päris hea variant, et tõesti, et sa ei pea jeblama selle refundiga, aga... No saab näha, vaata, kui populaarseks need tegelikult nagu saavad, et see võimalus on nagu üks asi, aga palju seda siis nagu kasutama hakatakse. Aga mina nüüd kohe soovitaks näiteks Reinule kasuta võimalust proovi järgi Dead Space, see uus versioon oli, minu meelest oli väga hea. Ma kavatsen seda mängida, ma pigem lihtsalt ootan, millal ta siukse hea hinnaga müügile tuleb. Mina tahaks seda proovida, kui Resident Evil 4 läbi on, siis ma teeks ka seda 14. levelis olen niiviisi. Et teine õudukas survival mäng kohe otsa. Ma küll tooksin selle välja, et Valve ise pole nagu ametlikult isegi kuskil välja kuulutanud seda või isegi aktsepteerida, et selline asi olemas on, et mulle natuke tundub, et see on selline asi, et nad lihtsalt teevad enda elu lihtsamaks, et nad ei peaks nii palju tegelema nende refundide ja asjadega, et kui küsida, et miks tänapäeva mängudel demosid ei ole, siis noh, see ongi, et sa saad refundida, ongi tegelikult mängudemo. Aga veel häid uudiseid, et kes uuendab arvutit, aga ei taha käia välja üle 1000 eurot uue graafikakaardi eest, siis saab varsti palju odavamalt hakkama. Nvidia 4060 peaks siis tulema 24. mail ja maksma siis $300. Noh, suures plaanis ma kujutan, et mingi 350 eurot võib-olla võiks see leti hind olla siin või? Mina julgeksin ikkagi 450 öelda vähemalt arvada. Maksma meie Eestimaal. Sest et 4060 Ti
tuleb ka ja see saab maksma $400. Ja 460 Ti, millel on 16 giga mälu, saab maksma on $500. No need hinnad on meil siin lihtsalt selliseks referentsiks, et näidata, et mis nad USAs ilma maksudeta on ju. Aga üks asi veel, millest ma tegelikult varem rääkinud, et Telltale'i The Expanse'i mäng, eks tegelikult see on siis esimene mäng, mis tuleb välja nüüd nii-öelda uuenenud Telltale'i all, mida ma saan aru suures osas teeb tegelikult Tech9, kes on tuntud kui viimasel ajal kui Life is Strange'i arendajana teinud seal selle viimase osa True Colors ja Before the Storm. Et nende see sari, see ei ole sari, see tuleb ühe korraga kõik välja. See mäng tuleb välja 27. juulil, et väga tore, mina huviga vaatan, mis see Telltale nüüd tänapäeval tegelikult Kule, aga on. kas see uus Tales from the Borderlands ei olnud ka Telltale või? Või see oli Gearbox ise? See tuli nende alt, aga see oli ju selline lihtsalt nagu uus versioon või nii-öelda lihvitud versioon. See ei olnud ju uus mäng. Okay. Ei, oli küll. Ei, nad tegid ju uue Tales from the Borderlandsi. See tuli ja oli kohutavalt halb vist ja keegi ei rääkinud sellest midagi. Okei. Et seal oli siuket vist. Jah, see oli Gearbox, ütleb Omar Talu, nii et jah. See muidugi, et Expanse'ist tehakse mäng, et nagu see on nagu nii tuntud asi, mille baasil teha ühte sükest Telltale'i mängu. Ei, aga samas äge maailm. Ma tean, niidetakse, ma ise ei ole kunagi selle sarja vaadanud või ei tea sellest eriti midagi, et sest Walking Dead sellel ajal, kui see välja tuli, oli ka suhteliselt tundmatu lihtsalt mingi suva koomiks nagu selles mõttes, et minu meelest see tuli ju enne seriaali või midagi siukest. Suht samal ajal. Või suht samal ajal kuidagi. Samal ajal olid, jah. Aga see oli juhus. Aga jah, siin tegelikult Martin Kauber ütles ka, et Jagged Alliance 3 tuleb siin 14. juuli või? See on nüüd mäng, mis on vist välja kuulutatud nagu väga-väga ammu ja mis on mitu korda vist uuesti alustatud seda ja mitu korda maha maetud ja nüüd tuleb uuesti. Ja nüüd ilmselt siis ka nagu tuleb. Aga mis mulle väga palju rõõmu teeb on see, et kõik need kõlakad Mortal Kombati kohta osutusid tõeks ja Mortal Kombat 1 siis tuleb juba septembris. Ja selle kohta on juba teada ka üht-teist, nad lasid välja sükse väga sinemaatilise treileri, kus on väga palju verd, väga palju vägivalda, nii et see kõik on alles ja tundub, et nad on lähevadki sellest, et ühesõnaga siis mis 11. lõpus toimus, kuidas resetiti see kogu maailm ja siis nüüd Liu Kang sisuliselt ehitab üles uut universumit. Aga et on teada ka, et see võitlussüsteem nüüd on vist nagu natuke teistsugune, et sa valid endale võitleja ja siis sa valid teise tegelase, kes ei ole nagu sellest, kes ongi nagu nii-öelda support character, mitte sellest põhivalikust, kes tuleb sulle siis mängu ajal nii-öelda appi, et sa majandad teda, et Smash Brothers ja siis Marvel versus Capcom kasutavad ka nagu sükest süsteemi, mis on päris huvitav, et see muudab ikka päris palju selle klassikalist mängitavust, aga treileris olid klassikalised tegelased, ei saa me ilma Scorpioni ja siis selle Sub-Zerota ja siis Liu Kang ja vist Raiden ja Shang Tsungi lubavad siin ja näeb väga hea ja ilus välja küll treiler, et gameplay'd seal vist on küll vähe. Tore, et sulle treilerit vaadata meeldis. Ma parandan ühe vea ära tegelikult siia vahele nüüd, et ma ütlesin selle Expanse'i kohta puhtalt nagu mälu pealt, et see tuleb välja ühe tervikuna, et tegelikult ma eksisin, et see on ikkagi 5 osa on seal ja esimene osa tuleb välja 27. juulil, aga mis on nagu kummaline selle juures on see, et ülejäänud episoodid tulevad välja 2-nädalaste vahedega. Et sellist asja, nii väikeste vahedega ei ole vana Telltale kunagi asju välja lasknud. Seal olid ikkagi 6-ajased vahed üldiselt vähemalt, et saame näha, mida see siis tähendab. Lubasid, et ta on 6-ajased. Läksid mõnikord natuke pikemaks tõesti. Nii. Aga tundub, et uudiste on kõik. Ma võtan nuppu ja siis on retro. Siin on ikka paar huvitavat asja, mis hakkasid silma, et
esiteks Gran Turismo 6 kuulutati välja ja sellel läks vist väga pikka aega, enne kui see lõpuks välja tuli. Ei, vastupidi, see tuli välja väga ruttu just. 5 kuulutati välja tükk aega varem. 6 oli sisuliselt, oligi 5.5, nagu meil isegi siia vanasse dokumenti on kirja pandud. Ja 6 tuli välja väga ruttu, kas PS3 nagu enne PS4 tulekut napilt või napilt pärast seda, kui PS4 oli välja tulnud, aga see tuli välja PlayStation 3 peale. Ja ta oli natukene lihtsalt rohkem autosid ja natukene ümber tehtud, aga ta oli väga väike uuendus. Aga siin üks siuke flash from the sõnapaar tuli meelde, jah. Ja et EA loobub online passidest. Kas te mäletate seda, et EA oli see süsteem, et kui sa ostsid mängu konsoolile, siis sul alguses tuli kaasa see kood ja siis sa said selle koodi kasutasid ära, siis sa said netti ka ja kui sa müüsid selle mängu edasi kellelegi, siis ta pidi ostma uue selle online passi, mis maksis tavaliselt kas mingi 10 või 5 sõltuvalt mängust või midagi sükest, et see oli ikka väga süke tuletame meelde, et tegemist oli ajaga, kus tegelikult taustal just käis ka see PlayStation 4 versus Xbox One'i see hype, kus üks läks seda teed, et mängud ongi sellised always online ja PlayStation sai väga head promo seal kõrval, et nende mängud tulevad niiviisi, et sa võid plaadi peal edasi anda ükskõik kellele ja sul on see mäng täpselt samamoodi nagu seal teisel enne oli. Ja ilmselt see mängis ka seal suhteliselt suurt rolli, kuigi minu meelest sel hetkel ei olnud veel see lõplikult see PlayStation 4 otsus välja kuulutatud, aga ilmselt seal kuskil kulisside taga oli selge, et see asi nagu sinna poole läheb. Ja lisaks sellele siis me oleme rääkinud sellest, kuidas Steam'i tulevad virtuaalsed kaardid, mida saab vahetada ja arutasime, kuidas see võib küll muuta meie mängu kogemusi. Kõige imelikum on see, et need on siiamaani alles. Need on siiamaani alles, need on täiesti mõttetud. Ja ma siiamaani ei saa täpselt aru, kuidas need töötavad nagu lõpuni, et kuidas see on mingi eraldi see. Sa saad need kõik kokku, neid on 8 või 10 mängu kohta, siis sa saad mingi asja, mida sa saad maha müüa vist. Või midagi sa saad. Aga sul tropib ainult mingisugune 5 tükki ühest mängust ja need on kõik nagu randomiga. Ei, see ongi see point, ühest mängust tuleb 4 ja üle 4 pead sa juurde ostma. Iga üks maksab ilmselt mingi 3 senti või 5 senti, aga ma ei ole kunagi vaev. Sa sai mingit vahetussüsteemi saab ka teha, aga iga kord ma kogemata klikin selle lahti ja siis ma vaatan, et jumal, mis siin kõik toimub nagu siuke ei. See on väga tüütu, kui need tropivad, siis mingit sodi tuleb ja pead läbi klikkima. Võib-olla kui meie saade lõplikult pankrotti läheb, siis kogun kõik need kaardid kokku, mis mul aastate jooksul tekkinud on ja müün nad maha. Et saad 4 eurot. Ühe mängu võib-olla. Ma arvan, sa saad 4 eurot pigem. Ja siis midagi ma nägin siin veel üks viimane asi, et see Nintendo YouTube'i asi oli ka nagu peak Nintendo sellel ajal, et nad üritasid teha seda süsteemi, et kui sa tegid mõne Nintendo mängu video YouTube'is, siis sa pidid kõigepealt registreerima selle video kuskil mingis online keskkonnas, kui ma õigesti mäletan, ja siis copy-paste ima mingisuguse lõigu sinna kommentaaridesse, muidu nad võtavad selle ja siis nad vist pidid approve ima ka. Ja nad võtsid suurema osa sellest reklaamitulust endale ja kui sa seda ei teinud, siis nad vist hakkasid kohe sulle channel strike'i tegema. Ehk siis, et kuidas Jaapani firma absoluutselt ikka veel aastal 2013 ei saanud aru, kuidas internet töötab. Et see oli päris naljakas. See kadus ära päris kiirelt. Korb kuulda. Nii, aga Zelda. Jaa. Rääkides Nintendost, ma võtan nuppu, tuleme tagasi ja ma olen mänginud Tears of the Kingdomit. Ma teen siia nüüd selle intro ära, et The Legend of Zelda Tears of the Kingdom tuli välja. Sa oled seda mänginud ja mina olen pannud seda asja kõrvalt siin ja ma olen aru saanud, et tegemist on igatpidi meeletu müügihitiga. Kus juures ühel kasuaalsel koosviibimisel nägin ühte inglast, kes küsis, et kui sa ei teada, et ma teen mängu podcasti, esimene küsimus oli see, Tears of the Kingdom tuleb, et kas hakkad mängima? Ma ütlesin kahjuks ei, aga mul on nagu see küsimus, et samas mul on nagu mulje jäänud teistpidi, et need arvustused, nii palju kui ma olen vaadanud, siis need pigem jäävad nagu sellele esimesele mängule alla.
ei ole, pigem on, tähendab, pigem on nagu rohkem, aga siin on nüüd mitu aga, et hakka kuskilt ümber lükkama selles mõttes, et hakka ütlema, et kuidas ma olen valen teel ja selles suhtes, et see kindlasti ei ole, noh, et see kõige teravam asi, mis on öeldud, et see on 70-eurone DLC, noh, seda see kindlasti nagu ei ole. Ei, ma ei tahtnud seda öelda üldse. Ma tahtsin öelda, et see mäng oli, et esimene oli nagu väga hea, no selles mõttes esimene eelmine, aga et see ei ole nüüd nii hea. Ei, vastupidi, see on sama hea, kui mitte parem. Aga mis mulle selline mulje siis jääb nagu internetist? Aga lihtsalt on see, et see esimene oli niivõrd suur pööre kogu Zelda nagu selles, noh, Zelda mängude liinis. Ja võiks öelda, et üleüldse nagu avatud maailma mängude ja kõige selles, et Tears of the Kingdom läheb sealt samast nagu selles mõttes edasi, aga kuna Breath of the Wild on juba olemas, siis ta ei ole nagu nii suur üllatus ja ta ei tundu võib-olla kohati nii värske. Et eriti mulle tegelikult tundub, et nüüd olles mänginud Elden Ringi, siis see on kuidagi nagu eriti nagu naljakas nagu paralleel, et kui sul on see ajajoon, on ju, ja see ajajoon läheb 8, siis ta lähebki nagu ühele poole läheb nagu sellest Breath of the Wildist läheb Elden Ringiks ja teisel poole läheb Tears of the Kingdomiks ja mõlemad on nagu põhimõtteliselt valiidsed, aga sellised paralleelsed asjad. Et kui ma siin eelmine nädal, ma natuke mängisin seda Breath of the Wildi, et meelde tuletada, kuidas see oli ja rääkisin, kui mõnus see algus ja kõik see oli, siis sinna ta on selle alguse on küll nagu nüüd natuke rohkem pekki keeranud, et sul on nagu natuke rohkem seda tutorialit natuke pikemalt. Nad ikkagi võtavad linkilt sealt kohe alguses, võtavad kõik need võimed ära. Tekib see siuke vana hea Metroidvania nullimine nagu seal veits, et sa pead hakkama siis kõiki asju ikkagi uuesti koguma. Et noh, siuksed asjad nagu tõmbavad nagu seda alguse hoogu veits rohkem maha kui Breath of the Wildis, et seal oli nagu selles mõttes tuus, et sa ärkasid üles ja siis 15 minutit hiljem sa olid juba tegudel, siin see alguse osa, see esimene saar seal taevas, kus sa oled, on nagu natuke rohkem lineaarsem ja sulle natuke rohkem näidatakse asju. Aga sellel on ka põhjus, sest et põhiasi, mis siin nagu uus on kõik see nagu see füüsika ja see asjade kombineerimise ja kõik see tehniline osa, mida muud moodi, ega sa ei saagi nagu õpetada, kui sa peadki nagu natuke rohkem seda tutorialiseerima, sest et see läheb nagu suhteliselt keeruliseks ja kõik need asjad nagu mängivad ikkagi omavahel. Et paraku nagu on, et ta läheb nagu natuke kauem aega käima kui Breath of the Wild, aga kui see käima läheb, et sul on kõik need võimed, siis noh, Breath of the Wild tundub suhteliselt tühi ja siuke nagu võib-olla nagu siuke kavandi versioon nagu sellest mängust. Et ma pean ütlema, et olles esimese Breath of the Wildile läbi teinud, siis mulle Tears of the Kingdomi juures tundub natukene hirmutav isegi see, et sa saad seal ehitada mingisuguseid rakettroboteid ja asju, aga ma saan aru, et see on mängus ikkagi suhteliselt nagu niisuguseks nagu sujuvaks. Ma arvan, et kõige lähedasem asi ongi võib-olla nagu Fortnite'i stiilis ehitamine. Et sa võtad sealt radiaalmenüüst, sul on mingid asjad või siis asjad vedelevad maailmas, sul on see ultrahänd, mis laseb neid üles korjata ja kui sul on mitu asja nagu koos, siis sa saad valida, et noh, mis pidi nad kinnituvad kokku ja siis nad nagu snapivad niimoodi kokku. Ja siis sul on eraldi, nüüd ongi nagu täiesti uus asi, on need nagu mehaanilised osad, mis tahavad nii-öelda akut, mis on nagu eraldi põhimõtteliselt nagu ressurss, mida sa pead haldama ja mida sa saad siis nendele veel külge panna ja mis siis võimaldavad sul, ma ei tea, mingid ventilaatoreid panna, mis edasi viivad sind või mingid rattaid, mis ise nagu edasi veavad ja nii edasi. Ja sa päris jõhkralt nagu tegelikult kombineerida neid kõiki asju. Aga mis nende asjade eesmärk on? Või? Et miks, no eesmärk ongi, et see on väga tuus nagu, et siukest asja ma ei ole väga palju mängudes näinud ja ma ei saagi aru, miks, et idee on see, et sa oled kas siis tavamissioonil või oled selles siis mõnes shrine'is ja sul on mingi konkreetne eesmärk ja ülesanne,
et okei, et sa pead saama sinna või sa pead saama selle asja siit siia. Ja sul on need mingisugused asjad, vaata ise, kuidas sa teed seda. Et võib-olla piisab sellest, et ma olin just kuskil maa all mingisuguse jõe peal, mul oli vaja saada sealt edasi, link väga kaua ujuda ei saa, aga seal vedelesid lauad, ja siis ma võtsin lihtsalt ühe laua, siis ma panin sellele külge ventilaatori ja siis põhimõtteliselt see viib küll, mul ei ole veel mingit asja, millega tüürida, aga põhimõtteliselt ma saaks panna ka mingi füüsikalise asja, mis aitaks mul tüürida. Aga ma lihtsalt lahendasin selle niimoodi, et ma läksin nagu sirgjoones ühele poole, siis ma võtsin selle ventilaatori, tõstsin nagu teise nurga alla, läksin teisele poole, niimoodi. Ja see töötas hästi. Kui ma oleks viitsinud panna sinna ehitamise alla võib-olla veel mingi 5-10 minutit, võib-olla ma oleks ehitanud sükse väikse toreda parvekese, mida oleks saanud rohkem kuskile tüürida teisele poole või võib-olla ma oleks saanud hoopis minna ringiga, et see on ka nagu alati variant, et mida see ehitamine vaatamiks muidugi see, et nad nii palju neid erinevaid süsteeme on suutnud selle vana switchikese mängu peal tööle saada on küll ikkagi täiesti hämmastav. Ja see mängu suurus on ka nagu, et selles mõttes, et sul on tegelikult põhimõtteliselt kogu see esimese Breath of the Wildi kaart, mis on nüüd, seal algus toimus asju, see kogu Hyrule'i loss tõusis õhku ja sealt pudenevad kogu aeg mingid asjad, mis on muutnud kogu seda maastikku seal ja kõik linnad on suuremad ja nii edasi. Et sul on kogu see kaart, aga sul on ka terve sama kaardi suurune maa-alune kaart ja sama kaardi suurune taevakaart. Just. Et täpselt see Elden Ringi flashbacki just. Mingi teinud sama asja. Aga veel sürrim tegelikult, kui see füüsika, see ehitamise osa on, mul ei tule kohe meelde, mis selle võime nimi on, aga see on põhimõtteliselt siuke asi, mis igas teises mängus sul oleks kas väga piiratud kohad, kus seda kasutada, või siis see oleks mingisugune häkk. Ehk siis põhimõtteliselt sul on nagu wall clip. Ja ükstaspuha, kus sa oled, kas sa oled kuskil maal kaevus või sa oled kuskil mingis ehitises, mingis majas, siis sa võtad selle asja välja, kui seal on enam-vähem sirge lagi, siis sa saad lihtsalt nagu teleportida ennast sellest läbi. Mis iganes seal teisel pool on, siis sa saad kohe nagu sinna. Et kui sa oled kuskil kaevanduses ja sa ei viitsi otsida seda redelit, kus sa välja, siis lihtsalt võtad selle välja ja sa põhimõtteliselt ujud läbi selle mateeria, mis seal vahepeal on ja tuled välja teiselt poolt. Kas see põhimõtteliselt nagu selline game breaking ei ole? No võt, ei ole, mis on väga imelik. See kõlab täpselt nivisi nagu, aga ma saan aru, et see ei tohiks nii olla. Et see point on vist see, et sa said ju varem eelmiselt Breath of the Wildist said igal poole üles ronida. Seda sa saad ikka veel teha. Et mulle tundub, et see lihtsalt võtab nagu mingid tüütud ronnimisi ära, saad nagu otse. Põhimõtteliselt jah, aga see aitab nagu rohkem siseruumides või majades, aga jah, et põhimõtteliselt küll, et sa saad seda ka näiteks niimoodi kasutada, aga kõik need mänguarendajad, kes mul on Twitteri listis, kõik nagu ütlevad, et kuidas see üldse kõik võimalik on, et kuidas see mäng on esiteks nii stabiilne, okei, et ta jookseb küll 30 kaadrit sekundis, aga suht stabiilselt, et võib-olla kui sa tõesti nagu mingid mega neid füüsika asju koos portsu vastaste või siis NPC-dega kuskil linnas kasutada, et siis nagu natuke nagu kukub see värk, aga see ei ole nagu siuke koht, kus see nagu väga oluline oleks. Aga teine asi, et tundub, et see mäng tegelikult võttis neil 2-3 aastat nagu valmis teha ja siis kogu see ülejäänud aeg läks QA peale, et kuidas nüüd üle vaadata, et see kogu see füüsika, mis me siia sellesse sisse oleme pannud, seda mängu nagu lõplikult katki ei teeks, et keegi ei transpordiks ennast kuskilt maailmast läbi või et siin on nii 100 võimalust, aga mulle see mulje, mida nad suudavad jätta, on see, et sa ikkagi nagu, kui sa kasutad neid asju, et sa nagu natuke nagu kavaldad selle mängu üle või et te raudselt ei näinud seda tulemas, et ma teen hoopis niimoodi, aga tegelikult ilmselt nägid küll ja see oligi nagu niimoodi mõeldud ja see on asi, mida väga paljudes avatud maailma mängudest eriti nagu tegelikult sa ei tunne ja mida ei juhtu, mis tänapäevases võtmes ongi nagu väga kahju. Et ainuke, paar asja, mis mind on nagu häirinud praegu on lihtsalt see, et see combat on nagu suhteliselt sama ja basic, kõik asjad lähevad katki, aga mis sa saad nüüd teha, on kasutada seda sama füüsikat, seda fuse'i, et sa saad maailmas peaaegu kõik asjad, mis on kivid, oksad,
teised relvad, liha, kõik need söödavad asjad, sa saad veel ka nagu lisada oma relvale, mis annavad siis boonuseid või miinuseid. Ehk see, et kui sa tulistad nooli, sa võid nendele panna otsa, kõige loogilisem mingid pommid või siis mingisugused mingid muud efektid on ju, et sa oled kuskil pimedas, siis mingid lilled, mis annavad valgust ja nii edasi. Aga sa võid ka panna näiteks liha. Kas noole aerodünaamikat ei rikku ära? Võiks arvata, aga tundub, et vist mitte. Aga et sa võid panna liha või siis nagu mina panin, mul oli üks mingisugune täiesti suvaline kilp, aga ma panin sellele täiesti kogemata ühe suure kivi panin külge ja see kivi andis mulle nii palju jõudu sellele kilbile, et ma käisin sellega päris tükk aega ringi, enne kui see katki läks ja see blokkis nagu päris hästi kõik asjad, et selliseid huvitavaid õnnetusi võib juhtuda kogu aeg. Aga lihtsalt see kombat nagu tulles nüüd Elden Ringist on ju, et kus sa pead nagu mõtlema ja ikkagi iga vastasega nagu tegelema ja nii edasi, et nagu suht siuke nagu Breath of the Wildis oli siuke nagu natuke siuke lahmimine, aga eks see kombat ei ole kunagi nagu Zelda üks nagu põhiasju olnud heas või halvas nagu, aga selles mõttes, et jah. Aga ma olen mänginud, ma ei tea, mingi 10-15 tundi võib-olla ja mul tunne, et ma alles nagu kraabin seda pinda seal põhimõtteliselt, et see nüüd, ma alles saan kõiki neid võimeid lahti ja nii edasi, et ma nüüd üritan mitte teha seda viga, mida ma tegin nii Breath of the Wildi kui Elden Ringiga, et enne kui nagu põhiasju avada, siis ma lihtsalt tuiasin seal maailmas ringi mingisugune 20 tundi ja pärast avastasin, et oleks mul need natuke hilisemad võimed olnud, ma oleks palju kiiremini ja kaugemale ja kõrgemale ja rohkem saanud, et ma üritan nagu natuke praegu siin mainline'ida ja teha neid põhistoori asju, et siis pärast oleks nagu mõnusam avastada. Aga et samas ma pean ütlema, et mina tunnen ka nagu natuke seda, et ma ei ütleks, et see nüüd päris see 10-10 mäng on ja nii edasi, et ma olen mänginud Breath of the Wildi väga palju, mulle see väga meeldis, aga et nagu seda värskust, mis sellel esimesel oli, et seda nagu sellel enam ei ole, aga tegemist ei ole kindlasti mingisuguse odava cash grab'iga või midagi sükest, et see, et ta üldse Switch'il jookseb, et on siuke väga siuke väike ime ja see ongi teine asi ka, et see võikski olla, et ta on Switch jääb nõrgaks sellele veits, et kuigi ta on nagu stabiilne, aga ta võiks olla nagu nii palju visuaalselt vähemalt parem ja nagu smoothim, kui ta oleks mingisugusel vähem moodsamal platvormil. Ma tean, et saab emuleerida 100% ja nii edasi, aga ma ei viitsi seda ette võtta nagu selles mõttes, et... Muidugi sellest võib-olla peaks ka ikkagi ühe lause rääkima, et kas ma saan õigesti ära, et nagu PC-mängurid praegu ka palju piravad ja emuleerivad Tears of the Kingdomi oma arvuti peal. See on mingi uus asi, seda varem ei eksisteeri. Mis asja, eksisteerib ikka. See CMU jookseb aastaid täiesti perfektselt. Sa saad, need Breath of the Wildi 8K ray tracing videod on olnud siin alates sellest ajast vist, kui 3000 seeria kaarte välja tuli või isegi 2000 seeria, nii et see on teema olnud juba väga ammu. Ma ei tea, ma panin juba värskesse kulda selles mõttes ei, kindlasti värske kulla mängu see kindlasti. Ma jään nagu ootama. Aga huvitav on see olnud ka, et paljud, kes on öelnud, et nad kuidagi ei suutnud sinna Breath of the Wildi sisse minna, siis neile meeldib see rohkem. Ja tegelikult ka teistpidi, et paljud, kes ütlevad, et neil Breath of the Wild on üks põhimäng üldse elus, siis nad kuidagi nagu tunnevad, et võib-olla see, et sa saad nii palju ehitada ja see maailm on nii palju tihedam, et see nagu rikub natuke selle fiili ära. Ja maailma tiheduses ka veel, et see ka Breath of the Wildis meid lõpuks häiris, et sul on nagu paar tüüpi vastaseid nagu mingisugune paar käputäit, et mulle tundub, et siin on juba praegu väga palju rohkem nendes alades ja erinevaid variatsioone nendest vastastest ja tegelikult ka igasugustest loomadest ja lilledest ja igasugusteid, et on nii palju rohkem kui selles esimeses oli, et põhimõtteliselt kõiki neid asju on lihtsalt rohkem ja palju, et minu meelest on cool, et aga mingisugused väiksed kaviatid, et ma ei ütle, et see on võib-olla kõige parem mäng maailmas, et eriti pärast Elden Ringi, et ma näen, et kus see saaks olla veel parem, aga kindlasti ei ütle, et see ka nagu halb oleks. Ja kes mõtlevad, kas ma pean Breath of the Wildi mängima enne, kui ma sellesse lähen, siis ma pigem soovitaks Tears of the Kingdomisse minna otse ja siis vaadata pärast, et kas sa tahad Breath of the Wildi või mitte, et see on
kindlasti nii palju rohkem mängu. Aga jah, sellest ma räägin nüüd mõnda aega ilmselt veel, et üritame videoga teha, nüüd kui mul on rohkem asju lahti seal. Elame kaasa siis su seiklustele, et siis saame näha, kas tasub ka ise lõpuks. Jah, mitte CMU, aga ma ei mäleta, mis selle Switchi emulaatori nimi oli, et jah, see võimalus on olemas. Juusu õige, et sa saad isegi tegelikult vist Steam Deckil jooksutada seda vähe paremini kui Switchi peal. Võt. Aga ma räägin siia otsa kohe teise jutuga ära, et teine uus mäng, mida ma mängisin, oli Humanity, mis on väljas nüüd PlayStation 5-l ja siis ka tegelikult PC-l. Ja see on siuke puslemäng, mille on välja andnud stuudio, kes tegi tegelikult Tetris Effecti ja Res Infinity, aga selle on teinud mingi täiesti teine stuudio, mille nimi mul kohe pähe ei tule. Aga see kontsept on väga huvitav. Ehk siis, et see on põhimõtteliselt siuke ruudustikupõhine lemmings. Et sul ühest uksest tuleb massiliselt inimesi ja sina oled valge helendav koer. Ja siis sa liigutad oma koera, kuhu põhimõtteliselt, kuhu soovid. Ja siis selle koerana sa paned maha nendele inimestele käsklusi. Et pöörake siit vasakule, pöörake siit paremale. Ja eesmärk on juhtida siis inimesed ühest uksest teise. Et selle kõigel on nagu natuke huvitav müstiline komponent. Et kes need inimesed on ja kuhu nad täpselt jõuavad ja nii edasi, et mis see kõik tähendab, see on natuke ebaselge. Ja kui sa tahad veel eriti hästi lahendada seda kõike, siis levelites on ka kuldsed suured mehikesed ja ideaalis sa siis juhetad oma inimesed nende kuldsete suurte mehikeste juurde ja sealt siis sinna leveli lõppu. Ja siuksed mänge on küll olnud aegade jooksul ju, et Lemmings ja igasugused need muud, aga see on ikka väga hästi tehtud, et ma kuidagi nagu järjest jäin mängima neid leveleid ja lähevad päris kiiresti, päris trikikes, et sul on erinevad asjad ka, mida sa saad maha panna, et alguses sul on ainult pööramine, siis on ka hüppe, siis on kõrgem hüppe, siis on mingi kiirenduspuust, et sa paned kõik need asjad maha. Ja mis teistes siukestes puslemängudes oleks võib-olla mega tüütu, et sa vaatad, et okei, et ma vist tegin valesti ja ma peaks hakkama kõike uuesti tegema või sul need kuldsed tüübid kõnnivad sealt ääre pealt maha ja sa jääd neist ilma, et tahaks need ikka alles saada. Sa võid iga hetk alustada seda levelit uuesti, aga kõik need asjad, mis sa sinna levelisse nagu panid, kõik need jäävad alles. Et sa võid mingit ühte konkreetset või mõnda nagu konkreetset nihutada seal. Et see on siuke äge disain, mis põhimõtteliselt teeb elu palju mugavamaks. Ja kõik need kuldsed mehikesed ka, et vahest, et sa päris täpselt ei tea, kui palju inimesi sa pead sinna lõppu juhatama, aga mingi hetk see mäng saab nagu läbi, et okei, et nüüd on piisavalt. Aga et kui veel see kuldne mehik on nagu teel, kui sa viitsid nagu ära oodata, et siis mäng ei ole veel läbi, et sa ikka veel saad selle nii-öelda boonuse kätte ja kui sa selle boonuse saad kätte, siis sa saad veel mingid lisafeatureid, et sa saad, ma ei tea, oma koerale kostüüme ja tegelikult vist mingisugused nagu mängualaseid asju ka ja nii edasi. Mille peal sa seda mängisid? Ma võtsin selle PlayStation 5 versiooni, sest et see on selles, ma nüüd ei tea millises, aga ühes selles PlayStation Plusi tieris on nii-öelda tasuta või ühesõnaga, et muidu ma vaatasin, see maksab, Steamis maksab see 30 €. Ma arvan, et 30 € võib-olla on nagu natuke palju, aga kindlasti mitte nagu ebaõiglaselt, et tegemist on tõesti ikkagi nagu hea puslekaga, kellele siuksed meeldivad. Ja sellel on ka VR tugi ja ka PlayStation VR 2 tugi. Et huvitav oleks vaadata, et ma kujutan ette, et sa vaatad nagu seda miniatuuri siis, et sa käid nagu ümber sellele, et see oleks päris kihvt selle mängu juures, et kui sul 100 inimesed seal ringi liiguvad, et kuidas see kõik välja näeks ja oleks, et see oleks huvitav proovida. Tundub, et mul number 1 mäng, mida ma hullutaks VR-is mängida. Pigem tuleb ikka niisama. No jah, et just, et see on võib-olla lihtsalt huvitav asi, mida katsetada ja tšekkida, et lihtsalt niisama mängida on tuusem, aga jah,
ma nüüd ei lugenud välja su jutust, kas see on nagu värske kuld või ei ole. Mina paneks selle värskesse kulda ka, et selles PlayStation Plussi tieris, et see on selles keskmises tasemes, et see ei ole selles kõige esimeses. Et selles nagu kindlasti, kui nüüd 30 euri nagu maksta, võib-olla nagu sükesest, ootad esimese selle allahindluse ära, aga kui siuksed mängud meeldivad, siis tšekkiga, et minu meelest sellel on tasuta demo ka nii Steamis kui PlayStationil. Aga seal demos ei ole vist kõiki neid feature'id, et igaks juhuks vaadake järgi, et mis seal täpselt on või ei ole. Oota, kas see Humanity on nagu uus mäng? Ta oli ammu kunagi... Ei, mingi demo oli. Tasuta demo oli juba mõnda aega oli nii PlayStation. See tuli just vist see nädal isegi või eelmine nädal just tuli. Okay. Nii et jah. Minul avaldab muljet tegelikult. See stuudio on teinud ju väga ägedaid puslemänge, nii et oskused selleks on kindlasti olemas. Võt, need olid minu mängud, aga ma saan aru, et Martin, sina oled Resident Evilis ikka veel kinni. Ma tegelikult olen teinud teisi asju ka, aga ma hakka rääkima, aga lihtsalt üks asi võib-olla, mille ma tooksin välja, on see, mida ma ei teadnud, on see, et vahepeal eelmisel aastal välja tulnud Heroes of Might and Magic'u sellisele mõttelisele uusversioonile või järjele Songs of the Conquest, et vahepeal sealt on tegelikult tulnud välja ka teine kampaania, mille ma mängisin läbi, et täitsa nagu huvitav omade miinustega, aga ma ütlen, igal soovitan, et kes vahepeal on nagu ära unustanud, et see asi on üldse nagu oli väljas, siis soovitan seda vaadata, see on siis Soorahvas on nüüd, kelle see kampaania on seal olemas, see kampaania on tegelikult suhteliselt lühike, vist 4 kaarti vist. Okay. Kui palju rasse seal praegu on? Mis? Kui palju rasse seal praegu on? Ma tegelikult ei tea, ma teangi, et seal on 2 kampaaniat, mille rassid ma olen mänginud, aga ma ei ole mänginud seal tegelikult selliseid vabakaarte või muid asju ma ei ole teinud, et ma ei oska nagu seda öelda. Aga vähemalt 4? Võimalik, ma isegi vastaste järgi ei oska öelda, kas mingid on sellised suvalised NPC-d, kes kuskil nagu ei olegi mingis rassis, mingis lossis, vaid kes on kuskil, et ma isegi ei oska seda öelda. Okay. Sellest võiks see kunagi pikemalt rääkida küll, jah? Aga räägi, Rein, mis sul on? Ma enne tahan seda küsida, et sa ütlesid, et sa oled Resident Evil 14. peatükis, neid on kokku 16. Kas pigem kaldud sinna poole, et see viimane kolmandik... 13-ndaga oli niiviisi täpselt, et seal tekkis ikka nagu täitsa juba, et oot, siin on täpselt sama, aga siis lõpp-päästis, 13. lõpp-päästis, kus on need akvaariumites tüübid olid seal lõpus 4 tükki on ju, ja sul oli vaja ühte mutrivõtit, et see lõpp nagu päästis selle osaga, mis edasi saab seda. Okei, no ootame su lõpphinnangut, et kumba poole siis puhata mängida kaalukaust jääb. Mina mängisin siis sellist VR-mängu nagu Vertigo 2, olemata üldse mitte mänginud sellist mängu nagu Vertigo 1. See on järg Hitchcocki filmile Vertigo. Jah. Millest muideks tuleb, sellest vist tuleb mäng ka ju see aasta. Ma vaatan kohe järgi. Nii, räägi. Aga Vertigo 2 läheb selles mõttes meie saate teemaga hästi kokku, et kuigi tegu on sellise efektse VR tulistamismänguga, siis ta tegelikult on ka sooloarendaja mäng. Seda on teinud üks noormees, see on praegu vist umbes 22 aastat vana või nii, et kui ta hakkas tegema siis Vertigo 1, siis ta oli mingi 13 või midagi siukest. Et ikkagi põhimõtteliselt kogu oma elu teinud VR-mänge ja Vertigo 2 ongi nagu paljusid üllatanud selle poolest, et tegu on sellise nagu väga kvaliteetse tulistamismänguga, millel on täitsa nagu story, nagu originaalne maailm, üks veidi siukse Rick and Morty vibe'iga või siuke nagu absurdi huumor on seal ja mingid siuksed veidrad tegelased, aga ikkagi story läheb muudkui edasi, juhtuvad igast põnevad asjad, et palju on võrreldud Half-Life Alyxiga,
et see, et kuidas üks noormees selle nagu valmis tegi, on ikkagi võrdlemisi müstiline. Siin kõige juures ma pean ütlema, et nagu super ei impressinud see mäng, et kuidagi, et nojah, et ta on nagu tulistamismäng mingi kampaaniaga või nagu no mis siis, et ma ise nagu ei janunenud hullult sellise asja vastu, et ta kohati on nagu suht kummaline just näiteks vastaste poolest, et ühed esimesed vastased, kellega seal kokku puutud, on põhimõtteliselt siuksed humanoidid, kellel on pea asemel käsi, nagu käelaba, mille sees on üks silm. Ja siis sa pead tulistama neid põhimõtteliselt sinna kätte või ma ei teagi, kas headshot nende puhul tegib rohkem tämmi, sest see on tegelikult ju kätte tulistamine, ma ei tea. Ja ühed vastased näiteks on reaalselt kuubikud, nagu inimese nahaga kuubikud või nagu inimese nahk on nagu tõmmatud kuubikule ja siis nad mõmisevad ja nagu niimoodi veerevad ringi ja ühe tahu peal on siis väike tagumik ka nagu siuksed sürrid olevused ja asjad, kes tulevad sulle vastu ja loomulikult on nagu ikka uutes VR-mängudes, seal on päris hea füüsika. Relvi on päris hea valik, aga nagu see relvade tunnetus näiteks nagu pigem väga ei meeldinud, et üks huvitav nüanss on see, et sa ei pea otse nagu koguma ammot, et kuna sul on erinevaid relvi, siis sa ei pea muretsema selle pärast, et millel, kui palju sul ammot on, vaid iga relvaga su nagu põhimõtteliselt mäng ise sünteesib seda ammot, aga see süsteem justkui sunnib sind vahetama relvi, et ma kasutasin seda revolverit, nii selle ammo praegu sünteesib, nüüd ma pean teise relva võtma, ma pean nüüd seda kasutama. See on super hea süsteem, nagu rohkem mänge võiks selle kasutada, see on nagu kuidagi megaloogiline, et sul võtab selle tüütu ammo kogumise ära, pluss kuskil garanteerib, et sa pidevalt vahetad relvade vahel ka. Üks asi, mis mulle üldiselt ei meeldi VR-mängudes on see, et seal on cutscene'id, mingisugused tegelased jutustavad mingid suhteliselt tüütud story't minu jaoks, mida ma väga ei taha kuulda. Aga mis on naljakas selle juures on see, et sa näed seda story't nagu läbi niisuguse väikse aknakese ja see aken on nagu justkui füüsiline või nagu 3D aken, et sa justkui saad nagu panna pea lähemale, justkui sul ongi tunne, et vaataks nagu mingit teatrietendust või midagi, et tegelased on seal ees, et sa ei saa liiga lähedale minna, sa sinna sisse ei saa minna, et siis ta nagu läheb kaugemale. Aga selline nagu eri nurkade alt vaatamise, mitte isegi nagu 3D kino, vaid nagu siuke nagu volumeetrilise kino tunne või nagu siukest lahendust ma pole ka näinud, et ma ei tea, üldjoontes siuke üsna sürr mäng, ma tahaks seda veel mängida, aga nagu kuidagi jubedasti see ei impressinud ka, et nagu kas see sooloarendajate mänguga on nagu alati see, et nagu, et jah, aga nagu selle tegi üks tüüp. See on hea, et me saate lõpus jõuame siia teemasse nagu tagasi selle sooloarendaja teemasse. Minul igal tekkis suur huvi seda Haiku The Robotit, ma natukene mängisin seda ka tõesti mingi paarkümmend minutit, mul tekkis selle vastu nüüd küll suur huvi ikkagi näha, et mis see värk on. Aga mina olen paarkümmend minutit mänginud Haiku The Robotit. mina olen natuke kauem mängida, aga olen korduvalt vaadanud seda, et ma peaks selle Switchi versiooni võtma, et siis suurema tõenäosusega ma mängiks seda pikemalt. Nii, Rein, aga Vertigo 2 ma ei pannud värskesse kulda. Vertigo 2 minu poolest ei lähe värskesse kulda, et nagu hoolimata oma nagu kvaliteetselt teostuselt, sest ta ei ole mind veel kuidagi nagu jalust rabanud või mulle väga muljet avaldanud ja ta on 30 € mäng ka, et selles mõttes ta ei ole ka väga odav. Aga Rein, chatis tuleb küsimus, kas see Vertigo 2 on lõbusam kui Bootstrap Island? Ma ei usu. Vähemalt tekkis mõttepaus korraks vähemalt. Jah, et nagu ma ei tea, minu jaoks on veidikene kuidagi, selles mõttes on naljaks, et sellist mängu teeb nagu noor mees, et just mulle tundub, et kuidagi sellised mängud on veidi oma aja ära elanud, kus sa lihtsalt lähed mööda story't nagu vaatad cutscene'i ära ja siis lased mingeid vastaseid ja lähed järgmisse kohta, et kuidagi et noor inimene võiks midagi uut ikka välja mõelda. Just, et ta võiks ikka mingit Battle Royale'i teha või mingit sükest asja.
see ei Kuule, ole. aga see... ma tahtsin midagi tarka selle. Ei, et tehniliselt töötab väga hästi. Et see on nagu äge, et hästi terav, hästi kiiresti jookseb nagu. Ei ole midagi nõmedamat kui nagu VR-mängud, mis tehniliselt ei ole nagu mingi mega sujuvad. Nii et selles mõttes saab muidugi kiidusõnu. Rain, aga miks sa leiki näitad? Ei, Alfred Hitchcocki Vertigo on täitsa ilmunud 2021 ja üldiselt review'd ütlevad, et on nagu mostly positiive. Mis on väga huvitav. Vertigo 2 on overwhelmingly positiive või ausalt öeldes ma vaatasin läbi selle Steam'i review'sid ja ma ei leidnud reaalselt mitte ühtegi negatiivset review'd. See mängu on nagu idiootselt hästi vastu võetud. Ma ei saa aru, miks seda nagu nii hästi vastu võetud. Kas asi selles, et sooloarendaja peame toetama või nagu, ma ei tea, igatahes lihtsalt, et see, et mina olen nagu veidike leige selles suhtes, et tundub, et VR-mängurid on ikkagi väga-väga positiivselt mälestatud Vertigo 2 osas, et selle mainime nagu kohe ära. Mis on muide VR-maailmas mega segadus ajav on see, et tegelikult Vertigo, siin tood oma seda Hitchcocki filmi, et on ka üks suurimaid VR-mängude publisher'e, kes on teinud Arizona Sunshine ja After the Falli ja muid mänge siin levitavad, et see ei aja üldse segadusse, et Vertigo ei tee mängu nimega Vertigo. Ja mitte segi ajada U2 väga keskpärase looga. Mitte segi ajada ühe vastuolulise CSGO kaardiga, aga see selleks. Mitte segi ajada kõrguse kartusega. Ja mitte segi ajada... Üks konditsioon, mis sul võib tekkida kõrgel. Kuulsa indie-koomiksi labeliga. Et mitte segi ajada Dolly Zoomi kaamera efektiga, mille Albert Hitchcocki film Vertigo populariseeris. Aga Rein, sul on teine asi ka kirjas, aga räägime sellest järgmine kord, sest et meil on saade läinud juba pikaks. Martin kibeleb ära minema vist, et kui sa ei taha kiiresti võtta kokku, mis on Memories from Beyond the Coral Sea? Kiiresti ei viitsi seda väga kokku võtta, et see pigem, kui sellest üldse rääkida. Jääb järgmiseks korraks ka midagi. Selge. Aga ma vajutan nuppu ja siis tuleme tagasi ja vaatame, mis on internetis odav. Retro. Oi, mitte retro. Seekord on eriti lihtne. Seekord siis Epicus on tõesti mäng, mida mina soovitan kõigil mängida. See on Death Stranding ja see on seal täiesti tasuta. Ja Steamis on Metro Last Light tasuta ja siis chatis öeldakse ka, et 4 tasulist Dirt Rally DLC-d. Et selles mõttes on hea, aga Epicus nüüd on mingi mega allahindlus ja neil on need mingid mystery game'id, ehk me ei tea, mis järgmine nädal tuleb, aga ma ütlen, et see on küll nõme, et see on ju see tavaline Death Stranding, et see ei ole see Director's Cut, et tegelikult on juba esiteks olnud enne Epicus ja see kogemata oli niimoodi, et kes alguses reageerisid, said selle Director's Cut'i, nagu mina näiteks, aga siis mingi hetk see võeti maha ja siis pandi see tavaline versioon asemele, nii et kui sa tahad selle Director's Cut'i, kus oli päris palju neid mingeid lisaasju ja isegi mingid mängu fixe, siis sa pead vist 10 juurde maksma või midagi sükast, või võib-olla allahindlusega praegu on odavam. No vähemalt on võimalus seda nagu upgrade'ida ühest teise, see asi seegi ju. Jah, kontrollil vist oli see, et ei olnud. Ja nädala pärast ei saanud lokki värvnesi. Selle metrode kohta ütleks, ma pidin ise järgi vaatama, sest mul on sassis, et missugune see Last Light oli. Et Last Light on 2014 aasta mäng, et see viimane metro, mis oli Metro Exodus, on ka praegu suure allahindlusega, et selle saab 7 euroga kätte. Ja on ta läbi mänginud, ma ütlen, nagu maailma parimaks mänguks ei pea, aga 7 euroga ta kindlasti väärib mängimist. Ja see tasuta on ka, et see on see Complete Edition, seal olid minu eest mingi mitu päris suurt DLC pakki, kui ma õigesti mäletan ja midagi segamini ja et jah. Võt, aga siis kutsume saateks. Suured tänud siis
Jordan Morrisele. Jordan Morrisele just jah, Mr. Morris tahan öelda kogu aeg, sest et niimoodi ma näen teda Twitteris. Aga ja järgmine nädal võib vist juba öelda, kes on külaline, eks. Eesti mängude kuu läheb edasi. Jah. Võib. Ehk siis Leene peaks tulema sealt Placeholder Gamesist jah, rääkima siis oma uuest mängust, mis neil loodetavasti varsti tuleb. Craft, jah. Et esimest korda keegi tuleb teist korda rääkima siis juba uuest mängust nagu selles mõttes, mis on ju ainult tegelikult tore. Nii mõnigi keegi teist korda et nii mõnigi kord, kui on inimesed käinud rääkimas siin kas oma uuest mängust või mingist uuest projektist, siis see on jäänud ka viimaseks korraks, sest et see, kas projekt on ära kadunud või pärast seda mängu on nemad aru saanud, et mängud ei ole nende jaoks või midagi sükast. Ma kasutaksin ka võimalust ja promoks ühte oma väikest kirjatükki, lisaks sellele, et Martin sundis jõuga mind digisse kirjutama PSVR 2-st, siis ma esimest korda elus kirjutasin sirpi siis arvustuse sarjale nimega Last of Us. Et siis mõtistlesin seal teemadel, et mis teeb sarjast sarja ja mängust mängu ja kumb on parem. Et veebist saate kõik sellele ligi, ei pea isegi seda paberleheni minema, kuigi seal vist on ka. Ja, võtke ikka paberleht, kui võimalik. Toetage paberi ajakirjandust nii palju, kui seda on. Ja oska siis digi ka, et siis et me ikka veel kirjutame sinna aega, et Martin vist rohkem kui me teised, aga ikka kirjutame. Võt, aga kutsume siis saateks, aitäh kõigile, kes meiega täna olid, aitäh adminidele ja järgmine nädal mind ei ole, nii et Rein ja Martin peavad saama kahe peale hakkama. Loodetavasti siis saavad. Olge valmis, et saade läheb laivi õigeaegselt. Aha. Kui mul on tehnilised viperdused, siis vaatame, kuidas teil on. Aga nädal pärast... Ma ei tee mingeid asja, et Martinil pole heli, mis seal ikka? ei ole. Aga mina peaksin olema tagasi nädal pärast seda, loodetavasti vahepeal saame välja ka mänguvideo, nii et kõik läheb ikka edasi, tšekki Patreoni ja tellige kanalit ja kõiki neid muid asju. Mina olen Rainer, minuga Rein ja Martin, kohtume järgmisel nädalal teistega. Tšau. Tšau. Kuulge, head õhtut, oli väga äge. Tšau. Ma arvan, et ma pean ka minema. Thanks kõigile ja kui sa tahad, Rein, ma võin sind siia, et sa võid kõigile küsimustele vastata. On kõht väga tühi. Tšau. Tšau.